Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahirabbil alamin. Wal aqibatu lil muttaqin. Wa la udwana illa 'alal zalimin. Wassalatu wassalamu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Amma ba'du, fa ya ayyuhan nas. Pertama-tama, kita puja kepada Allah Subhanahu wa Taala, yang mana dengan berkah dan ibadah inayah daripada Allah, geutanyoe malam nyoe ka trok bak malam waktu 6 Arafah. Kemudian, rahmat dan sejahtera sabe-sabe geuturi lé Allah kepada Nabi geutanyoe Muhammad sallallahu alaihi wasallam serta seluruh keluarga dan sahabat beliau sekalian. Kemudian, marilah dalam kesempatan nyoe, karena geutanyoe deungon habéh buleuen Ramadhan, jitamong awal Syawal, nyoe na wajéb bagi geutanyoe jipeulah zakeuet fitrah. Wajéb zakeuet fitrah nyoe deungon meuteumé akhé Ramadhan, awal Syawal. Oleh karena demikian, teukeudi geutanyoe hana jiteumeung awai Syawal, walaupun ka poh 5, poh 6 keudeh akhé Ramadhan, hana jitamong buleuen Syawal, nyoe hana wajéb. Meunan cit aneuk-aneuk nyang lahé malam uroe raya lahé, nyoe hana wajéb zakeuet fitrah. Lantaran hana meuteumé akhé Ramadhan. Meunyoe malam raya hana meuteumé akhé Ramadhan, ci wajéb jih meuteumé akhé Ramadhan awal Syawal. Nyang ka meuteumé akhé, pat that meuninggai, zakeuet tanyoe payah. Kemudian, tanyoe memang ka adat, nyang ka boh zakeuet fitrah nyoe mungkin na daerah-daerah malam waktu 7, itulah malam singoh. Nah, tapi nyoe ka boh malam waktu 7, geukheun zakeuet fitrah nyang geutanyoe sigeura. Nyoe kata sigeura, walau wajéb, tapi boleh. Nah, apabila zakeuet nyang ka sigeura nyoe, meunyoe keubeutulan bak watée wajéb keudeh akhé Ramadhan awal Syawal, ureuëng nyang teurimong zakeuet nyoe hana teumeung trok akhé Ramadhan awal Syawal ka meuninggai, zakeuet fitrah nyang meusigeura hana. Zakeuet nyang meurumpok ngon waréh teuma ureuëng meuninggai, nyang lakée pulang teuma. Nyang lakée pulang. Maka geutanyoe seudeukah keu ureuëng laén. Tapi payah takalon. Payah takalon, zakeuet fitrah nyang ka sigeura. Bak watée wajéb, pertama-tama, ureuëng teurimong nyan meunyoe mantong ahli wajéb. Teuma meunyoe ka maté, hana ahli wajéb lé. Karena ureuëng maté hana zakeuet fitrah. Meunan cit ka kaya, malam waktu 7 memang gasien. Tapi akhé Ramadhan jitamong awai Syawal, ka kaya, hana mada cit zakeuet fitrah. Hana mada cit. Jadi nyan maksud meunyoe zakeuet fitrah. Jadi oleh karena nyoe, nah, zakeuet malam waktu 7 nyoe zakeuet sigeura. Syarat jih, pertama-tama, ureuëng teurimong nyoe meunyoe ahli wajéb bak watée malam wajéb. Ureuëng jok meunan cit hana wajéb teurimong, boleh teurimong. Nah, meunyoe ahli nyang jeuet teurimong zakeuet bak watée malam wajéb. Nah, malam jih akhé Ramadhan awai Syawal. Ureuëng buet meunan cit, beumantong nyoe ahli wajéb hingga bak watée wajéb. Maka kiban ureuëng buet hana ahli wajéb lé, hana teumeung trok akhé Ramadhan ka meuninggai. Malam waktu 7 ka geubuet zakeuet. Malam waktu 8 ka Allah bila. Nah, nyang berarti ka hana wajéb. Hana teumeung akhé, aku beutôi wajéb nyan, beutôi geubuet zakeuet ya. Oh, ulôn pulang rumoh. Ayah lôn ka meuninggai hana Quran. Nah, meukri tanyong bang, meukri. Nyan sampai ka beuteuka ayah, dia pulang ni. Nah, dia hana wajib. Nah, nyoe malam, hai pokok jih nyoe gohlom, akhé Ramadan awal Syawal, memang wajib gohlom zakat fitrah. Tapi boleh geutanyoe segera, tapi syarat jih. Syarat ureueng teurimong, meunyoe mantong ahli jeuet teurimong bak watèe wajéb, ureueng jok, di mantong meunyoe ahli wajéb bak watèe jok. Kemudian, antara laén hikmah zakat fitrah nyoe, zakatul fitri tuhratun lis-shaimi minal laghwi war rafath wa tu'matun lil masakin. Zakat fitrah nyoe kata Nabi alat pembersih. Alat pembersih lis-shaim bagi ureueng puasa. Minal laghwi, nibak nadit nyang sia-sia, war rafath, dan nyang buet-buet nyang salah-salah. Wa tu'matul lil masakin, dan untuk memberi makanan keu ureueng miskin-miskin. Nah, nyoe teumasok dalam peuajaran pun hikmah zakat fitrah. Nanti untuk mampu papat na tanyoe na lara-lara buet-buet nyoe. Nah, rupanya geutampuh zakat fitrah. Kemudian, zakat fitrah nyoe sebagaimana hadis dua yang sahih daripada Ibnu Umar, "Farradha Rasulullah zakatal fitri min Ramadan 'alan nas sa'an min tamrin aw sa'an min sya'irin 'ala kulli hurrin aw 'abdin zakarin aw unsa minal muslimin." Nah, nyoe ban hadis. Jadi hadis ini farradha, wajib oleh Rasulullah. Nah, memang nyoe pemerintah Allah. Nah, kata Nabi, dia hukum cit. Ketika wahyu punya Allah, nah, wajib oleh Rasulullah zakat fitrah bak buleuen Ramadan ateueh manusia. Dumna wajib sa'an min tamrin. Saboh sa'. Nah, saboh sa' nyoe keuh peuet boh mon. Nah, saboh sa' nyoe keuh peuet boh mon, ataupun di bukan maupun, ketika saboh sa' nyoe keuh 2.000, meunyoe takira deungon breueh tanyoe, 70. 2.000 gampông. Meunyoe ada leubeh, 12 boh. Cukup boh. Tapi saboh sa' min tamrin. Karena saboh sa' nyoe peuet boh mon. Nah, saboh mon, dua boh duek suku seperempat. Nah, leubeh kureueng. Ataupun nyoe keuh dua boh duek suku setengah. Cuma peuet boh nyan itu boh suku. Nah, karena saboh sa' peuet boh mon. Nah, saboh mon, dua boh duek suku, mangat nyoe pun dua boh duek suku, enam setengah tu. Mata kali tu pun, pai beudôh-beudôh, nah, dua boh duek suku. Nah, sa'an min tamrin, nah, nibak boh kurma, au sa'an min sya'irin, ataupun nibak nala, ateueh tiep-tiep ureueng merdeka atau hamba. Hanya hamba ateueh said. Nah, bagi aku, karena hamba hana harta. Boh ureueng agam, boh ureueng inong, minal muslimin. Nah, maka nyoe keuh dasar Imam Syafi'i, zakat fitrah nyoe hanjeuet boh yum, hanjeuet boh péng sa'an. Nah, cuma tanyoe pun, ureueng Arab hana pajoh boh kurma banyak, kadang-kadang pajoh nala gandom, geutanyoe tapajoh breueh, nah, jeuet cit. Nah, geutanyoe taboh breueh makanan pokok tanyoe, nah, nyoe keuh situ boh suku, ya, beutôi jih. Jadi, Syafi'i keuh, nah, jeuet boh sa'an. Nah, jeuet boh harga. Mazhab Malik keuh, jeuet boh harga. Nah, karena dak taboh breueh that ulama Malik, beudôh keubloe cit that. Nah, tapi sebenarnya dasar dari hadis. Jadi, mesti makanan pokok nyang jeuet keu trok-trok. Nah, nyoe. beuet takot. Ha, nyoe dasar dalam mazhab Syafi'i. Ha, hanjeuet hareuga. Ha, teuma mazhab Abu Hanifah peugah hareuga, ha, karena mungkin alasan. Teuma bak geujok beuet tu, kadang-kadang geujok boh kurma, makin pajoh habéh. Meunan peubloe cit, dua kali ujukan, na tapulo lé. Ha, tapi sini, ha, lagèe hadis. Ha, di tempat sini, beuet. Ha, itu pasti jih, dengan akhir Ramadan, awal Syawal. Jadi, karena nyoe dasar hadis dua nyang sahih nyoe, nyoe dasar Imam Syafi'i. Walaupun mazhab-mazhab laén tu saja guna Imam Syafi'i, hanya guna. Dan lihat nyoe, bak taboh beuet nyoe, keuneuk-keuneuk beuet nyan. Nyan jimeudua geutanyoe nyang taboh nyan. Maka dunia dalam satu sa' nyoe, dalam 10 boh nyoe, nah, lihat. Artinya puasa hamba nyoe, kata Nabi, geugantung antara langèt dan bumoe hingga dilaksanakan dalam fitrah. Aku puasa nyoe meugantung-gantung hingga tanyoe boh fitrah. Ha, nyoe hikmah jih. Apa hikmah? Karena aneuk ka aneuk puasa. Tapi payah aku fitrah jih. Apa ni puasa gantung jih? Nah, berarti nyoe hikmah jih. Jadi, nyoe puasa menggantung puasa nyoe antara langèt dan bumoe hingga tanyoe boh fitrah. Nah, nyoe pandangan ataupun hikmah dalam boh fitrah. Cuma hikmah nyoe na dua-dua leupah hikmah. Karena meunyoe alasan, hana mu, hana boh fitrah, hana puasa, takot payah kunci. Ureueng bumoe hana puasa, takot payah kunci, apa ni gantung. Nah, nyoe dalam hikmah jih. Nah, kemudian, apabila geutanyoe ka taboh zakat fitrah, geupeujeuet lé Allah puasa geutanyoe dua boh sayeuep. Bak taboh zakat fitrah, geupeujeuet lé Allah puasa geutanyoe dua boh sayeuep nyang jôh, nyang jiteureubang laju deungon dua boh sayeuep nyan udeb bak langèt nyang keutujôh. Nah, gunong tu nyang jiteureubang lé. Keumudian geupeurintah lé Allah, geupeujeuet nyan puasa tanyoe lam saboh kandé nibak kandé-kandé Arasy, hatta ya'tiya sahibuh, hingga trok ureueng po jak cok teuma keunan. Nah, preh puasa tanyoe bak Arasy, bantu ureueng po, nah, jak meurumpok teuma. Nyoe dum ibadat-ibadat puasa tadi. Oleh karena itu, dalam detik-detik akhé nyoe, nyoe wajib droe tanyoe zakat fitrah. Kemudian, kelebihan tarawih tanyoe bak malam nyoe, malam 26 Ramadan. Ureueng tarawih malam 26, geuangkat uleh Allah gobnyan pahala ukuran 40 thôn ibadat. Di malam nyoe dah seumayang, geuangkat pahala ukuran 40 thôn. Nyoe dum bonus bak Allah. Kemudian malam nyoe malam 27. Nah, ureueng tarawih malam 27, singoh geulewat bak uroe kiamat, ateueh titi siratal mustaqim, kal barqil khatif, lagèe kilat nyang nyata. Lagèe kilat. Nah, nyoe keuh ureueng puasa surat teubiet bak pintoe syeuruga laju, ban tanyong na hisab gata. Na takalon titi hana, dah lewat dah. Nah, karena lagèe kilat nyang nyata, nyoe teumasok keulebihan tarawih malam nyoe, malam 27. Kemudian, peringkat ikhlas nyoe malam baroe, malam 25. 2 juta 976 ribu. Nah, 2.976.000 rupiah. Bandum seudeukah ikhlas nyoe dari malam phôn hingga malam 25. Hingga 26. Di malam 25, bandum jumlah 60.974.500 rupiah. 60.974.500 rupiah. Kemudian bandum nyang Maka ikhlas nyan talakée nyang beukeubah lé Allah singoh akan tacok hasé, walaupun bacut-bacut waktu tanyoe nyang tanyoe seudeukah nyoe, ikhlas tanyoe, maka raya that hasé nyoe geubri lé Allah. Amin ya rabbal alamin.